Rosły na łące kwiatki pachnące. Było tych kwiatków ze 2000. Nad łąką pszczółka sobie latała i do koszyczka nektar zbierała. Tak pracowała przez dzionek cały, a świerszcze dla niej na skrzypcach grały. Pod wieczór pszczółka, bardzo zmęczona, ziewając, myśli, na sen już pora. Jak pomyślała, tak też zrobiła. Na płatku kwiatka się położyła. A kiedy spała, księżyc wspaniały okrył ją listkiem z zielonej trawy. Rano słoneczko ją obudziło. Promyczkiem ciepłym lekko trąciło. Szybciutko wstała pszczółeczka miła i na śniadanie nektar wypiła. O gimnastyce też pomyślała. Nóżki, skrzydełka rozprostowała, po czym z nektarem koszyk chwyciła i do pasieki z nim powróciła. Przed jednym z uli królowa stała. W złotej koronie ją przywitała. Z tego nektaru miodzik zrobiono i szklany słoik nim napełniono. Mniam.